Moonlight жанкүйерлерін қуантпа, олар жуырда тыңдармандармен кездесу өткізбекші. Бұл жаңалықпен Boys Band өздерінің Instagram-дағы ресми парақшасында бөлісті. Бізден сіздерге жаңалық, жаңа әндер, сіздерді күтеміз. Аталмыш кеш 9-шы қыркүйекке сағат 12-ге жоспарланған. Онда жігіттер бірнеше әндерін орындап, соңғы жаңалықтармен бөліспек. Сондай-ақ қонақтарға арнайы сыйлықтарын да дайындап қойған. Егер сүйікті тобыңыздың сізге қандай тосынсыйы ұсынатынын білгіңіз келсе, аталмыш шарадан қапы қалмаңыздар.